Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau sanggamte, i upna ciat panin i damkim tek hiam ci-in hih Khristian upna man media channel sung panin ah i Topa Jesu Khristu min sawh hong nosiat masa in hong muak masa ing. Tuni a dingin ah kikup nop thulu topic in ah bang hiam cih leh, theihcian ding a kilawm Pasian van i cih sacramentals te le leitung van tuamtuamte cih thulu hi ding hi. Kawlte in ah bang ci hiam cih leh, ကိုယ်ရှိတဲ့မင်း အထီးမှန်း အမမှန်း မခွဲခြားဘူး၊ မခွဲတတ်ဘူး, mate. Sakol tungtuang napi in a tuanna sakol a nu maw a pa maw zong khentel mel lo, theician mel lo ci-in mi gina lote, mi kician lote a gentehna, a genkakna a um mah bangin, tuni tuhun ciangin zong leitung mun tuamtuam mah Khristian tampi takte in Pasian van sacramentals te le leitung van tuamtuamte khentel thei nai lo tampi ki-um a, tua kawmkal ah khentel thei napi, theician napi in a kithei mawhbawl le a kithei, a theih lo kineih Khristian tampi tak ki-um kik leuleu hi. Tua ahih manin no sanggam pawl dang phuattawm pawlpi kemsiaten zong na Lai Siangtho sang kahna uh ah Catholic pawlpi langpan nading bekbek, mate, main subject, hilh thupi pen a hong kihilh ahih kei leh, pawlpi a makai ding na hih manun no a kipanin Pasian van i cih sacramentals te le leitung van tuamtuamte hong khentel masa unla, hong theician masa leucin lunggulhhuai mahmah le a thupi mahmah thu khat hi mawk hi. Tuate theician mel lo, khentel thei mel lo na hih manun no a kipanin na phuttawm nung hong zui na pawlpi mite in Pasian van thupha a kipiasa sacramentals i cihte, Pasian vante le leitung van tuamtuamte hong khentel thei nawn loin, a tawpna ciangin Catholic pawlpite pen milim biate, milim biakna ci-in hong koko na hi uh hi. Catholic pawlpi langpan nading bekbek mah main subject a hong kihilh takpi hiam bel thei kangin, Mangpau theih nop man, Manglai theih nop man khawngin saklam khawngah Lai Siangtho sang va kahin, kum khat khit ahih kei leh buaih ngah khit khawng ciah kikin, ka laisai Bangalore pen, Pune pen, Madras pen, Chennai pen, mawte a tuamtuam. Tun bel Madras le Chennai kibang ta in, Pasian mu takpi in, Pasian hong mu ngiat ding cin, Hallelujah, praise Lord cin, bengbeng baba sa in, awng beba in, Topa Jesu phutsa Catholic pawlpi nusia in, mihing phuttawm pawlpi ah a taikhia, upna kician a nei lo, upna gina a nei lo Catholic pawlpi sungah zong mi khat le nih ki-um thei mawk hi. Tua ahih manin i thucia, i topic te, i thulute kikum to ni. Milim biakna i cih, Thuciam Lui sungah milim biakna in a cih bang hi a, Thuciam Thak sungah milim biakna a cih in bang hi tuan a hiam? Hih tegel pen a kilamdang vet lo milim biakna, dawi biakna taktak hi a, koi pan hong kipankhia hiam? Israel mite Kanaan gam a pai laitak un, gam sungah a tham laitak un, Mosi le Pasian kiho in a va pai kal tawmvei sung a nusiat pak sung nangawnin lungsim hoih lo na keng pahpah, lungsim gilo na suak pahpah ahih manin, bawng lim peuh na sekin, a kinei lim tuamtuam le a lauhuai thei ding lim tuamtuamte na sekin, tua a kipanin milim biakna, dawi biakna hong kipankhia a, tuni ciangin zong a um lai le leitung bei dong um ding biakna khat hi kici le hong kikhial lo hi. Tua ahih manin tua pen Thuciam Thak i tun tak ciangin ah i Topa Jesu Khristu Messiah hi, Gumpa hi ci-a hong sang napi in ahih hangin ah, tua Thuciam Lui sunga hong patkhiat milim dawi biakna pen siangtaka nusia ngam lo, ahih hangin ah i Pa Pasian umna veve, i Topa Jesu Khristu um napi in a dawi biakna siangtaka nusia ngam lote, mi siangtho Paul le mi siangtho Johan in Korin masa lian 10 a neu 14 le Johan masa lian 5 neu 21na ah, tanote aw, u le naute aw, Khristian hong suak cil, upna sungah a naupang, upna kiba nei nai lote, tanote aw, u le naute aw ci-in, milim biakna pan na kihemkhia un, milim biakna na taisan un ci-in, Khristian hong suak cil upna sungah naupangte genna hi. Tua pen bang hangin amau hih a upnate uh nusia, siangtaka nusia ngam lo, siangtaka taisan nuam lo. Dawi biakna, milim biakna, bawng lim peuh, sial lim peuh, a lauhuai thei ding lim tuamtuam peuh i cihte hang amau i upna tawh kizui-in amau zong zehtangin pumpi kidekin hileh a dawiten zong a vangliannate mihing mitmuh, mittanga i muh theih in hong sem a, a cinate a thawi ciangun hong dam pah a, maw taw. Zangsial khawng a khekhap khawng bumsakin, sayu khekhap khawng bumsakin, a sa hong kile kikin kikap lumin sa kiman ci bangin, tua a thaneinate, a vangliannate nusia siangtak lo ahi hangin ah i Topa Jesu Khrist hong um vevete mi siangtho Paul uh le Johan in a genna pen Lai Siangtho sang ka kah hi, boih ka ngah hi ci-in ah doctor pipi khawngin tua Lai Siangtho a tomnote nangawn tel met lo, theician met lopi-in Catholic pawlpite nung kap kik o pen bangmah na theih loh lam, bangmah theih lo phengphunga boih na ngah lam, doctor degree na ngah lam hong kitelin hong kilang siamsiam ahih manin nang a ding a zumhuaipi khat hi mawk hi. Doctor ka hi, Reverend ka hi cite in hih Lai Siangtho a tomte gel nangawn hong lehkai nawn kei unla, tua nong lehkai tak ciangin bangmah na theih loh lam a kilangkhia banah bang tawh kibang hiam cih leh, thauvui thautang um lopi-in sakap sawm gam leng mipa tawh na kibang hi. Gamvak mi, sabeng mipa tawh na kibang hi. A vui a tang um lo thau tawh sa va kap ve, a ging diam, na kha hiam maw taw. Tua tawh kibangin bangmah na theih loh lam hong kilang sitset hi cih zaw na phawk zaw in. Tuna milim biakna, milim na cih uh le Pasian biakna na cih uh khantel suk lehang. A masa pen ah, ka innsung nung lut tak ciangin ah, ka innsung ah pen leitung tawh kisai in ah ka nu lim, ka pa lim, keimah le ka innkuanpihte, ka zi ka tate lim hong mu ding hi ci-in ah. Tuate pen milim nung cih le sang thei lua, kei ko pen leitung mihing. Ka nu ka pa ka phawkna ngah ken ka innsung ka kikoih. Ka innkuanpih teng ka phawkna ngah ken ka innsung ka kikoih. Milim taktak ahi ve tuate. Ahi hangin ah Pasian vante khensuk kik ni. A masa penpen in ah leitung bup Khristian khempeuh in i ki-angtanpih mahmah singlamteh hong gen ning. Hih singlamteh pen i theihsa mah bangin naupang no khat in zong a thei ding hi. Leitung bup a Khristiante ki-angtanpih singlamteh pen Roma kumpi khang lai-in public muhna, mawte mipi muhna, mawhna lian mahmah a bawlte, mithat misuamte kithahna singlamteh hi lel hi, a taktakin cross. Ahi hangin ah leitung bup Khristian khempeuh, biakinn khempeuh ah hih singlamteh pen a um lo hi kici le zong, biakinn ah singlamteh a nei lo biakinn um kei hi kici le zong kikhial lo ding hi. Ahi hang no i biakinn tung le, no i biakinn dawn le, no i biakinn sung le, a kiu khat panpan peuhmah mawtaw biakinn sung pik ci pak ni. Singlamteh le Catholic pawlpite biakinn tung, biakinn vum a singlamteh, biakinn nawl a singlamteh pen hong kibang ngiat lo hi. Catholic pawlpite in zong tua singlamteh kiphatsakpih mahmah in ahi hangin ah, a biakinn sung na tum tak ciangin ah a laizang ah Topa Jesu mah hih danin na kikhai ngiat ding a, tua pen crucifix. Mawtaw, ei kam in ah bang i ci diam, kikhai ngiat i ci diam. Tua pen hih biakinn tungah ka ki-angtanpih a ka suan lamlam singlamteh pen ka Topa Jesu kikhaina hi ci a pulakna in biakinn sung na tun tak ciangin ah crucifix a kikhai ngiatna om ding hi. Tua pen a tunga biakinn vum tunga singlamteh pen ki-angtanpih thei cihna hi. Nang i biakinn sungah tuan a ki-angtanpih thei crucifix a um kei leh na singlamteh pen mithat misawmte, migilote, mimawhna bawlte kithahna hi lel hi, u le nau sanggamte. A tunga i gen sakol a nu maw pa maw na khentel ta un maw. Tua ahih manin tua leh lim ci suk ni, sacramental sungah. A masa in hih pen Topa Jesu lim ahi i muh ciat. Topa Jesu lim ahi banah, tun laksuk pah leng. Hih tengah Tonu Maria lim, Tonu Maria lim ahi banah, hih tengah Innkuan Siangtho Jesu Maria Joseph lim cih bangin ah um hi. Ka inn sungah, mawtaw. Tua ciangin ah Catholic pawlpi biakinn sung na lut ciangin zong Tuate pen lim mawkmawk hong hi nawn lo a, thupha a kipia khin, thupha piak nading aana za a neih siampiten thupha hong piak khinsa Pasian van sacramentals hong suak hi, u le nau sanggamte. Tua le Topa Jesu pen Pasian hi maw, tua Pasian hi cin, tua le bang hangin a gei khawnga mi siangtho lim, Tonu Maria lim a kipan siangtho Joseph lim khawng koih koih na hi uam cin a, koih tawm na hi uam cin a hong ki-comment thei lai ding, hong kigen thei lai ding. Topa Jesu pen Pasian hi ta ci ni, nang letkhan ta, nang chang thei ta. Ahi hangin a Nu Maria le siangtho Joseph le siangtho Paul, Anthony a tuamtuamte bang hangin a amau kiang, amau gei a kikoih maw, tua hong ki-comment thei, hong kigen thei, a kigen thu zong om khin. Tua pen bangci bangin kimu. Ko zong ka biak Pasian uh Topa Jesu Khrist ahih manin a laizang takah bia in, a laizang takah khai ngiat in, tua tengah lukun in, tua tengah bia in. Ahi hangin a biakinn sung, Topa Jesu gei maw, a kim lam pan biakinn sung pan mi siangtho limte tuamtuam na kikoih a, tuaten bang hangin a Pasian biakinn sung le Pasian tau inn sungah, Pasian tau sungah niza mun kipia hiam? Ngaihsut huai khat hong gen ning ei. Kei bang pen tamara hi ding maw te, ahih kei leh governor khat, kumpi zalian, ulian khat hi dingin a, nang pen kei party hong zui, kei thukhun bangah hong thukimpih, kei sep bangbang hong semsak, ka party thukhun bang hong semsak pen ka inn ah hong hawh lecin, a masa penin governor pa, vuanci pa inn ah hawh cin, nang pen kisuang takin ka inn sung nangawn lungngam takah hong lut ngam lo ding ei ve. Tua ciang ken kong muh tak ciang, "Eh, lawm, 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 hong pai, hong pai. Ka kiangah hong tu, ka gei ah hong tu," maw tua. "Ka gei ah, hih tengah hong tu. Ka lengla tuamtuamte le ka nasem, ka innlak nasemte le ka huancingte, ka geihmute i nek le dawnte hong pia ding hi lo in a, keimah le ka innkuanpihte nek ngiat, ka dawn ngiat hong nesak in, a limci kei i nek ngiat ngiat hong nesak ding. Tua pen ka lawm it kong lakna ahi ve. Nang na hih zong a hong tua ci le, khan ding ahi ve." Tua pen, tua ahih leh Pasian ah zong, Pasian sungah zong ei leitung mihing dang tuamtuamte sangah ama deihna a sawm a zah a, a zui zote, Pasian biakinn sungah i biak loh hangin a kimah siangtho vana Pasian deihna bang a zuite, amau Pasian tanga kusa peuh, Pasian ei muh theihna hong sepkhiatsakte pen Pasian biakinn sungah ka koih uh kilawm lo hong sa lai ding hiam, hoihtak na ngaihsun in. Amau ading kilawm kei, mun piak kul kei na cih leh na ngai o. Amau Pasian deihna nang le kei sa a sawm a zah a zui zote, mun piak lo, mun i piak ding a kul kei a, a kisap kei leh, Nipi ni na kikhop ciang, koi teng na kikhop hun ciang, biakinn sungah biakpiakna sem ding siampi hi, topate hi, cih lah hi men lo, hun zang ding peuh, a huam thungen ding peuh, lam a kaih ding peuh, bang hangin ah mipite nusia in, bang hangin ah Pasian ta lam va neh ngeungau, va tu phengphang na hiam? U le nau sangte, hoihtak na ngaihsun in. Nang nangawn leitung amau sanga, nang le kei leitung mihing mawhna tampite a bawl, Pasian deihna bang a zui zo lote nangawn Pasian ta lam va neh ngam phengphang na hih leh, ama deihna bang a sawm a zah nang sang kei zah a zui zote, ama kiangah a um pen bang hangin ah haza za lai ding na hiam, u le nau sanggamte? Hoihtak na ngaihsun in. Haza nawn kei in, mawte. Nang nangawn i cih banga biakpiakna sem ding lah hi lo, hun zang ding peuh, Lai Siangtho sim ding peuh, a huam thungen ding peuh, lam a kaih ding peuh, mipite nusia in Pasian ta lam va neh phengphang ngam. Tuni a kipan hoihtak na ngaihsun siam in, u le nau sanggamte. Tua banah hih limte, a hih lim siangthote pen Pasian amau in, Pasian vante, thupha kipia khin lim, milim mawkmawk hi nawn lo, Pasian vante ahih banah a khut siamten hong sek, paci khut sui, lim sui siamten hong sui hi pahpah lo hi. A nihna na tel dingin ah, tua kum, tua ni, tua kha, tua munah, tua gamah hih danin na kilang hi. Hih bangin le mi siangtho Faustina kiangah Topa Jesu hih bangin na kilang, hih bangin na bawl in, a thu vaikhak ngiat tawh hong bawl hi hi. Tonu Maria siangtho lungtang cih dan, amau a kilakna mun tuamtuam a ciapteh nading le i theiden nadinga A mun ah va pai kha lo, a mun va tung tektek lo Khristian a thu umte a dingin ah, aw, tua mun ah hih dan ah na kilang maw ci i theihna ding a hong kiciaptehsakna hi zaw hi. Paci siam ing, lim siak siam ing ci a i deih bang hong kisiak suk a, hong i deih bang a lim, a kala mawte a zawng sung kisiak gawp hi lo hi. Tua zong na telsiam un. A vangliatna tawh hong kilaknate a ciapteh den nading le a mun a tung taktak lo mite in zong, aw, tua teng ahi dan na kilang ci, upna thakhauhna semsem dia hong kibawl ahi lam zong na tel kik un. I Pharisee mittangte, i langpan nopna mittangte hemkhia in, theihnopna ngiat, thuman thutak theihnopna ngiat tawh hoihtak hong en inla, hong kan lecin, a kizang van khempeuh, Pasian vante khempeuh in a thu um a, a la um hi, u le nau sanggamte. Maw, hoihtak hong kan un. Tua pen no hong kan tel lo. Thuman thutak thei sawm mel lo na hih mana Korin masa lian 2 a neu 14na ah bang na ci hiam simsuk pah leh, Kha Siangtho nuntakna nei lo mite in Pasian Kha Siangtho thuphate sang thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen amau a dingin haina ahi hi. Tuate pen amau a dingin haina ahi hi. Kha Siangtho a nei lote a dingin ah haina hi mawk hi, Pasian vanzatte pen. Tua thuphate Kha Siangtho hang bek in, Kha Siangtho hang bek tawh kikhentel thei ahih manin amaute in tuate khentel zo lo hi, na ci mawk hi, u le nau sanggamte. Na lungsim sungah Kha Siangtho in na hong sep kei leh, amah i Pasian vante, Kha Siangtho vante lim mawhmawh hi nawn lote, Pasian a ding kusa peuh, Pasian tang dinga i mitmuh a hong um theite pen lim mawhmawh hi nawn lo, Kha Siangtho na sungah na hong sep tak ciangin ah, aw, Pasian van hi zen maw, sacramentals kicite hi zen maw ci-in ah hong sang thei pan ding hi ci-in ah, aw, tua kum tua kha in tua mun a kilakna maw ci-in ah hong tel thei pan ding na hi hi. Tuate thei cian mel lo, khentel mel lo a, na galmuhna bekbek tawh nung ko ciang, milim biate ci-a nung ko ciangin ah bang ka lungsim sungah hong suak hiam? 2008 kum, 2008 kum in Sialthoyang khua ah nupi tentan pia in va pai. Father Florence Zam Kho Kamte tawh. Tua tengah ka pai ciangin ah Sawbua pawlpi kem Sia Cin in Singpial khuami, ka khua Singpial a ve, a thei kha lo om kha le maw. Singpial khuami ka hih lam hong thei tak ciangin a tom lamin Thado gam a ve, a taktakin Thangkai maw. Singpial khuami ka hih lam hong thei tak ciangin Sia Cin in bang hong ci hiam cih leh, 1995, 96, 97 kum, kum thum set tai Singpial ten, Lunge tentan, dok set tai mawte a kizom a a lak kum vua. A kum masa a paiten hong ciah kik ciangin ah, Singpial khua ka Lunge tentan ka pai leh nungak melhoi mahmah khat um, a min Khawkhawm kici ci. Tua ciangin ah a kum kik ciangin ah 96 kik tak ciangin ah ka va pai leh Singpial khua nungak melhoi mahmah a min Khawkhawm a cih pen a makai pau na hi ci. Mata. Cihnopna ah Tedim le Dimmi sung le Zote a dingin Khawm a cih le Lun a cihte pen numei min bekbek dingin na ngaihsun kha hi cina. Ko Thadote a dingin ah Khawm le Lun a cih zong pen pasal min in kizang thei hi. Maw, pasal min a zang ka hih man uh a tua kum a ka makai pau a min Khawkhawm ahi ve. Hem Khu Lun, Lun Min Thang, Khawm Khua Thang cih bangin ko Khawm zong Lun zong Thado sungah pasal min na hi thei ahih manin nang zong na galmuh, tua na galmuh bekbek tua milim milim nung cih nung kantan lo ciangin ah a sunga Catholic pawlpite a dingin ah sacramental i thangahna, tua mun tua kha, tua mun tua kum a kilakna i thangahna le i lungtha hong khauhsakna Pasian van, Pasian van hi mawk hi, u le nau sanggamte. Tuni a kipan hong telsiam un. Marku a khan lian 1 a neu 24 le Luka a khan lian 4 a neu 34 le 41na i et tak ciangin dawi gilo kha nina te nangawn in i Topa Jesu pen Pasian Tapa, Siangtho Pa Tapa, Pasian na hi hi ci-in pulak ngiat hi, u le nau sanggamte. Dawi gilo kha nin hi lai. Amau bel kiciansa mawk kei vekin. Topa Jesu zong Pasian Tapa hi kei teh ci lo hi ve. Leitung mihingten Pasian Tapa hi kei teh ci-a singlamteh tungah hong that hi ngiat hi ve. Dawi gilo pen kician mahmah in, ei, nang Pasian tapa, bang hong lawh sawm na hiam, bang hong cih sawm na hiam ci-in Topa Jesu in paikhia a cih ciangin zong paikhia pah, thumang mahmah. Tuni nang le kei leitung mihing migilote thuman thutak theih nuamin kan kan dawpdawp, kan kawikawi, a thuman thutak i theih tak ciangin lah sang nuam tuan lo, i telkhit tak ciangin lah zui nuam tuan lo. Mihing gilote maw, hoihtak ngaihsun ni. Tua danin i kankan i san nop loh, i kankanna a mawkna maw, tua ci kei ni u le nau sanggamte. Dawi gilote nangawn, khaninte nangawn kicianin Topa Jesu Pasian tapa hi lam thei in Pasian tapa ci pah a, a thu mangin taikhia ci le taikhia pah in, tuni nang le kei zong khuamial sunga um i hih leh khuavak thei i hih leh khuavak zuan pah ni. Pawlpi man lo photawm sunga um ka hi ci-a i thei leh Topa Jesu phutsa pawlpi zuan pah ni. I tel lo thute kanin, i telte sangin, a dik lo lamah i um leh a dik lamah ciah in maw, tua a mial sungah i um leh a vak lam zuanin, pawlpi man lo photawm ah i um leh Topa Jesu phutsa le mihing phot hi lo Catholic pawlpi ah ciah ni. A tunga i gen mah bangin Khristian hong suak cil u le naute in, upna suak naupang laite in a dawi thuneina, a dawi vangliatna, muh theih zahna, a sep theihnate a iplah bangin no zong na thuman lopite uh hong iplah nawn kei unla, na photawm pawlpite uh hong iplah nawn kei unla, thuman mun photawm ahi lo Catholic pawlpi ah hong ciah kik un. Ci-in ah a telsiam dingin maw, na vekvun Topan thupha hong pia inla, tuni-a aw sacramental Pasian thupha kipiasa, Pasian vonte le leitung von tuamtuam te hong khentel thei a, kiciantaka hong thei ta na hih leh na khuamial hong nusia inla, photawm hong nusia inla, khuavak sung thudik thuman sungah hong ciah kik in ci-in i Topa Jesu Khristu min tawh thu hong ngetsak kawmin tua zah tawh na tel theihna hong sinpiah, hong lamlak hi ing. Mun khempeuh ah ngai, a za ngai mimal kim i Topan telsiamna Kha Siangtho hong buak henla, thuman ciah, thuman lamah ciah thei ding, thuman lo le khuamial a iplah nawn lo dingin Topan i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah hi.